Hej, hej, siema moi drodzy, ja jestem Niklas. Chciałem wam pokazać taką nietypową grę. Odezwał się do mnie taki pan parę dni temu i napisał mi, czy nie chciałbyś przetestować gry, którą zrobiłem. Gry, która po angielsku bodaj widnieje pod tytułem Chopping Wood Simulator, a po polsku jest to nic innego jak symulator rąbania drewna z pijanym ojcem. Tak. Jak widzicie, oprawa graficzna tutaj nasuwa pewne skojarzenia z Timbermanem. Myślę, że to jest skojarzenie jak najbardziej poprawne. I o co chodzi? Czekajcie, ja sobie tutaj wepnę słuchawki, żeby nie było tutaj dźwięku słychać. O, w ten sposób. O co chodzi? Chodzi po prostu o to, że jesteśmy chłopcem, który pomaga swojemu pijanemu tacie rąbać drewno. Widzimy, są flachy tutaj jeszcze obok. I po prostu musimy tak umiejętnie podkładać mu te klocki z drewnem, żeby on trafił i dany klocek z drewnem rozłupał, a jednocześnie nie obciął nam ręki. Brzmi prosto, ale jest naprawdę mega zabawne i wciągające. Już demonstruję. Zapodaj drewnem. Uwaga. Czekajcie. Widzicie, nie udało się. O, pięknie. Dobrze. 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 A, nie udało się. A, kurde! Czekajcie. A, no i widzicie, rekord 4. To jest i tak mój rekord życiowy generalnie. I po prostu jest to o tyle trudne, że... Czekajcie, spróbujemy jeszcze raz. Że musimy uważać, żeby nasza ręka nie została odrąbana. No właśnie w ten sposób. Tatuś ma słabego cela. To jest, wszystkie te nasze tutaj poczyniania, jak ręka nam zostanie odrąbana i tak dalej, są kwitowane takimi właśnie komentarzami tego ojca. I to jest naprawdę wciągające, bo jest trudne. Coś właśnie na zasadzie Timbermana. Dobrze. Połóż to na lód. Generalnie problem jest taki, że nie wiem, czy to jest tak, że on te drzewo zawsze od razu kładzie na ten pniak, czy, bo widzicie, czasem jest tak, że od razu położy, a czasem tylko się schyli i kupię ci ciastko i po prostu tracimy rękę. Spróbuję jeszcze raz. Wciąga. Popiłem to teraz do roboty, czyli typowy zawodnik. Trzeba... Jak on bierze... Zamach najlepiej. Jeszcze raz, czekajcie, jeszcze raz. Kurde, ja to wymaksuję. Ja to wymaksuję. Nie mów mamie, dobra, nie powiemy. Ja pierdzielę. To jest gorsze od Dark Soulsa, mówię wam. Ja oczywiście link do tej gry wam rzucam w opisie, to jest gra darmowa na Androida do pobrania sobie ze sklepu. Ja ją akurat ogrywam na tablecie Nvidia Shield, ale pewnie na telefonie nie ma ona... No ja pierdzielę. Szczególnie dużych wymagań. I oczywiście pochwalcie się pod spodem swoimi wynikami. Jak widzicie, ja szczególnie w tym nie bryluję. Dobra, czekajcie. Będziemy podawać. Dobrze? Nie za dobrze. Dobra, ostatnie podejście. Ostatnie podejście. To żart, łapiesz? Łapiecie, to żart! Teraz na poważnie. Dobra, tyle, bo po prostu mi się coś zrobi. Moi drodzy, prosta gra, mega prosta gra. Ucięte ręce 15, przerąbane klocki, łącznie 30, punkty 1, rekord 4. Możemy się pochwalić swoim wynikiem na Twitterze albo Facebooku. Tyle, prosta gra, symulator rąbania drewna z pijanym ojcem. Jak widać, nie jestem najskuteczniejszym synem pijanego ojca, a wy pochwalcie się swoimi wynikami pod spodem i dziękuję pięknie panu autorowi za udostępnienie mi, za podrzucenie tej produkcji. Dziękuję wam za uwagę. Jeżeli wam się materiał podobał, możecie łapę w górę zostawić, subskrypcję i zapraszam was na fanpage'a na G2A, Facebooka i tyle. Trzymajcie się.